para orang tua, para guru dan tokoh masyarakat yang hadir yang kami muliakan. Mohon maaf nggak kesebut namanya karena memang nggak dikasih catatannya. Terkhusus Sohibul Bait, abang saya Bang Rahman beserta keluarga yang malam ini mengundang kita, para ibu bapak hadirin, rekan-rekan sekalian yang insya Allah hadir dan kumpul kita malam ini dalam rangka mengiringi doa undangan dari Sohibul Bait, bertasyakur menempatkan rumah yang baru. Mudah-mudahan doa-doa kita semua agar rumah yang dihuni Allah berikan keberkahan, penghuninya Allah kasih sehat walafiat, banyak rezeki, dan Allah berikan kemudahan di dalam menjalankan ibadah serta membawa kemaslahatan kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat jamaah yang berbahagia, Rasulullah bilang, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa orang yang enggak bersyukur kepada seseorang, kepada manusia, hakikatnya dia tidak bersyukur kepada Allah. Dan siapa orang, wa man lam yashkuril qalil lam yashkuril katsir. Siapa orang yang enggak bersyukur atas hal yang kecil, hakikatnya dia tidak bersyukur juga dengan hal yang besar. Bang Rahman beserta istri dan keluarga malam ini beliau lakukan bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada kita. Sebab kata Allah, ada dua golongan manusia yang ingin mencari kebahagiaan dunia, dan ada golongan manusia yang pengen dapat bahagia dunia akhirat. Siapa mereka? Yang pertama, ada golongan orang yang pengen bahagia di dunia doang. Makanya setiap kita makhluk yang ada di muka bumi ini dikasih kebahagiaan, dikasih bagiannya, dikasih rezekinya. Macan Allah kasih rezekinya kambing, kambing rezekinya rumput, ayam rezekinya sisa biasa kita. Ya kalau ada, kalau ada. Iya. Kucing rezekinya tikus, tikus rezekinya cacing, cacing rezekinya tanah. Masing-masing Allah kasih, nggak dibedain. Sama kita juga manusia begitu. RT rezekinya lain sama RW, bener kan? Disebut ustad sama namanya ustad, rezekinya beda-beda. Ustad Solmed kalau ceramah di TV, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, 15 juta. Padahal assalamualaikumnya Solmed kalau ditulis hurufnya sama sama assalamualaikumnya Ustad Tile. Bener kok. Kiai Muammar, Qori internasional, baca Quran baru bismillah doang, bismillahirrahmanirrahim. Juban, juban. Padahal bismillahnya Kiai Muammar sama kalau ditulis hurufnya dengan bismillahnya tukang urut. Tukang urut itu bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Paling gede 2,5. Tadi ngasih tukang urut berapa orang? Ya Allah. Beda-beda rezekinya, disuruh apa? Masing-masing rezekinya jangan pada iri, jangan pada dengki. Bener Bang? Dikasih itu semuanya. Itu orang cuma nyari kebahagiaan dunia doang. Ada kebahagiaan dunia akhirat. Mana yang dilakukan malam ini Bang Rahman? Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Doa yang kedua malam ini dipanjatin oleh beliau Bang Rahman, pengen kebahagiaan dunia dan pengen kebahagiaan akhirat, ngundang kita syukuran. Alhamdulillah Bang Rahman punya rumah baru. Ilok apa besok gua nggak punya tuh. Jangan degik, ada orang hatinya degik banget, Bang, iri banget, ya Allah, tuh orang kagak ngapa-ngapain, kerja kagak, usahanya kagak, ya Allah rezekinya banyak aja, jangan-jangan merah tuyul. Nah, ini artinya apa? Ada suuzon. Semua yang kita lakuin, yang kita laksanain, semuanya mengharap ridho Allah. Termasuk Bang Rahman ngundang kita hari ini, beliau bersyukur punya rumah baru, makanya diundang guru, teman, saudara, semua malam ini bikin syukuran, dibacain Yasin, dibacain tahlil, didoain di rumah biar berkah. Pengen berkah, ikutin anjuran Nabi. Apa anjuran Nabi? Rasul bilang, ya enggak? Apa kata Rasulullah? Rumah yang bagus itu rumah yang di dalamnya dibacakan Quran dan dibacain Quran dan didirikan sholat. Tokennya habis. Dan insya Allah Allah turun tangan. Kabul. Ah iyalah berkah. Sholat doa artinya apa? Dirikan sholat. Dia maaf apalagi mau bini Bang Rahman. Udah indah bener. Ya ilah illallah. 5:30 baru bangunin bang, bangun bangun bang, bangun bang, bang bangun bang. Makanya teh subuh bangunin laki kita teh, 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 teh. Subuh bangunin laki kita, bangunin laki kita subuh teh, subuh bangunin teh ya. Ya dia kagak lihat saya teh, subuh bangunin teh ya, subuh bangunin laki ya, bangunin ya. Iya, apanya dibangunin? Ya Allah, subuh udah 5:30 lagi bangun bang, daripada kamu sholat bang tinggal jamaah di rumah aja bang, abang jadi imam, saya bang jadi makmum, lakinya masih merem, tangan dong repeng-repeng, nyari tiang buat pegangan, oh, langsung bangun takut jatuh bang. Oh, udah wudhu buruan neng, ayo neng sembahyang neng, so subuh bang, lempengin barisannya, bininya ngomong enakan yang mencong bang, jangan pakai nyaut udah po. Harus 5:30 lakunya takbir Allahu Akbar, baca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bininya ngomong di belakang amin. Lah Fatihahnya cepet, aminnya cepet. Habis baca Fatihah lakinya baca surah bismillahirrahmanirrahim Yasin. Bininya dalam hati ngomong buset, udah siang Yasin. Padahal lakinya waktu ngaji tahu dia sama gurunya kalau lagi sholat habis baca Fatihah baca surahnya satu ayat doang sah, dipraktekin sama lakinya Yasin Allahu Akbar. Bininya ngomong gue kira dibaca semua, enggak yang kok. Ya, artinya apa? Didirikan sholat luar biasa. Sholat mintanya kudu pakai ucapan dan gerakan. Maka dalam sholat ada rukun qauliyah, ada rukun fi'liyah. Mintanya kudu ngomong. Kalau minta kagak ngomong ribet bang. Anak kita minta nggak ngomong lagi, tahu-tahu tangannya begini depan bapaknya. Itu bapaknya bingung motor apa sepeda. Mintanya nggak ngomong. Bini minta nggak ngomong lagi, minta beli cincin nggak ngomong, tahu-tahu depan laki, bang, bang, lah lakinya ngeliat bininya begitu meremelik. Lakinya ngomong, ntar malam apa neng? Tuh, mintanya kagak ngomong. Makanya mintanya kudu ngomong, masya Allah. Nawwiru buyutakum bisolati wa tilawatil Quran. Terangi rumah tanggamu dengan banyak dirikan sholat dan membaca Quran. Luar biasa. Istri yang solehah malam Jumat kebiat surat Yasin, Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Lagi enak-enak ngaji, lakinya masuk ke kamar deh. Shadaqallahul azim. Itu istri yang paham. Paham benar, agak paham mah. Wa la ilaha illallah, tumben-tumben baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, lakinya deh. Wal Qur'anil Hakim innaka lam. Enggak, agak paham-paham. Enggak apa-apa, kita punya anak. Bagaimana Pak Ustaz, anak saya nangis ini? Ya udah kalau nangis lanjutin baca Yasin. Ajak anak kita masukin ke dalam mukena, tetein pengen nete. Enggak apa-apa, baca Quran sambil baca Yasin sambil netein anak, masukin ke dalam mukena anak kita. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Tanzil kok kegigit. Ya Allah, banyak kaget kegigit kok ternyata lagi-lagian bocah dalam mukena. Ya ilaha illallah, katanya kegigit. Ya ilaha illallah, innaka laminal, kaget ya. Ya ilaha illallah, dirasain nete malam nete siang beda. Ya bocah ini bocah. Ya Allah, artinya apa? Ada kebahagiaan di dalam rumah tangga. Ini rumah yang baru, rumah yang cakep, Hingga rumah yang bagus, keberkahan bukan dilihat dari yang mewahnya rumah itu. Rasulullah rumahnya atapnya pelepah korma, tidurnya pakai pelepah korma, tapi beliau berani berkata, "Baiti jannati," rumah tanggaku laksana surga bagiku. Kenapa? Yang diterapkan nilai agama, nilai ibadah. Bahkan Anas bin Malik, sahabat Rasulullah, bertahun-tahun jadi pembantu Rasulullah, ngomong beliau apa? "Saya bertahun-tahun bantuin rumah tangga Rasulullah, belum pernah saya lihat ada sendal terbang, piring melayang, penggorengan nyitir, belum pernah." Kenapa? Karena yang diterapkan nilai agama. Insya Allah rumah yang bagus, rumah yang baru ini dibacain Yasin, dibacain ratib, dibacain tahlil, zikir, didoain, mudah-mudahan membawa maslahat kebaikan dunia akhirat. Amin ya robbal alamin. Buat Bang Rahman dan istri, girang beliau malam ini, yang diundang datang semua. Beliau bersyukur dibacain doa malam ini, minta doa dari abang-abang semua yang ada di sini. Pulang ntar kita dikasih dah, ya enggak, besek sekarung, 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 sekarung. Ada besek ya, Bang? Alhamdulillah ya Allah, mudah-mudahan yang dikeluarkan harta, tenaga, pikiran malam ini disedekahkan oleh beliau, dibalas oleh Allah lebih dari apa yang dikeluarkan. Amin ya robbal alamin. Kita yang hadir malam ini bisa silaturahim, kumpul begini. Kita emang udah lama nggak kumpul-kumpul karena memang PPKM. PPKM dipanjangin 7 hari, panjangin lagi 7 hari, panjangin lagi 40 hari, panjangin lagi 100 hari. Akhirnya tuh PPKM haul, Bang. Iyalah, biasa 7 hari, 40 hari, 100 hari, haul ujung-ujungnya. Itu kayak haul udah PPKM. Ya gara-gara PPKM, ya Allah, semuanya susah kita, ya Allah. PPKM itu termasuk imbasnya kena sama para penceramah, guru-guru, ustad-ustad. PPKM, para penceramah kagak manggung. Iya, begini akhirnya ya. Alhamdulillah ya. Kalau saya juga kena PPKM ini. Apa PPKM? Pengen poligami kurang modal. MC juga begitu, sama. Ya Allah. Mudah-mudahan, Bang, ini doa kita, kumpul kita malam ini, doa-doa kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya robbal alamin. Doain beliau Bang Rahman biar sehat terus, istrinya sehat, keluarganya sehat, panjang umur, berkah, rezekinya Allah kasih lancar. Kita doain umurnya panjang sampai kiamat kurang seminggu. Insya Allah dia langsung jadi presiden. Enak, Bu, gak ada yang pakai demi lagi, langsung jadi presiden. Cuman rakyatnya setan semua, Bang. Nah, mudah-mudahan apa yang diniatkan oleh sahibul bait, sahibul hajat, dijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita yang hadir mendapat keberkahan juga dunia dan akhirat, panjang umur, berkah selalu. Dan saya mewakili tadi sekaligus juga nih beliau mesen juga mewakili dari atas nama sahibul bait mengucapkan terima kasih terutama buat guru, buat kiai yang hadir, para asatid kemari udah menyempatkan waktunya bisa kumpul di sini. Terima kasih, jazakumullah ahsanal jaza, dan ucapan permohonan maaf banyak kurang, banyak kesalahan maupun tempat dan jamuannya ala kadarnya yang kami sediakan ya, cuma sekedar kopi sasetan doang di situ ya, ada termos doang ya, mana gelasnya gelas plastik, gelas apa tuh, ya ampun, gelas kertas. Mohon maaf yang adanya segitu, yang anu baru pindahan belum bisa beli gelas, belum bisa beli piring yang banyak. Ini juga boleh minjem sama tetangga. Mudah-mudahan ya selesai ini ya, mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan, jamuan kurang berkenan dan kurang selera di hati para bapak ibu sekalian, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya, insya Allah. Terima kasih. Dan saya datang kemarin tadi dari jam 2:30 di sini, Bang. 2:30 saya di sini ya, alhamdulillah. Jarang-jarang penceramah 2:30 udah nyampe acara isya. Wah, ilaha illallah, berarti kan bookingnya udah lama ini ya, luar biasa lah. Pada biarin dah ya. Ah, iya, udah di DP udah, alhamdulillah ya, DP kecil angsuran gede. Waduh, Bang Rahman malu malah ya, jangan dianggap bercanda. Ya ini aja ya. Maafin abang saya juga ini, masya Allah tadi juga udah kumpul, Bang, di sini. Alhamdulillah kiai kiai udah kumpul semua tadi sore dari Johor udah kumpul di sini. Ada Kiai Haji Munahar Mukhtar, Ketua MUI DKI hadir tadi. Habib Ali Kuitang tadi di sini ada hadir. Terus juga Kiai Munahar, terus ada Kiai Lutfi Zawawi, Ketua Fuhab Forum Ulama dan Habaib, dan teman-teman semuanya. Karena kita tadi habis rapat pra raker, karena kita bersama Bang Rahman nih, saya sebagai ketuanya, beliau wakil saya. Ya, dibentuk dalam bentuk bukan organisasi tapi perkumpulan relawan, relawan Pak Anies. Jadi namanya Baperan. Ya, Baperan itu Barisan Pencinta dan Relawan Anies Baswedan. Takbir. Amin. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini kapan sembahyangnya takbir lagi. Jadi saya ditunjuk jadi baiat sama beliau-beliau tuh pembina-pembina semua jadi ketua, beliau saya jadikan wakil, Bang Rahman wakil saya. Jadi wakil apa kata ketua? Ya begitu dah. Mudah-mudahan saya banyak dapat ilmu dari beliau, pengalaman beliau luar biasa. Insya Allah tidak ada niat yang lain, tidak ada apa bahasanya kepinginan yang lain. Niat kita, visi misi kita satu, ingin menghantarkan beliau Pak Anies menjadi RI 1 di 2024. Itu doang. Allahu Akbar. Mudah-mudahan doain biar lancar. Amin, Bu, biar lancar dan enggak kita enggak ngikutin politik, kita dukung aja. Iya, ya, bagian pendukung aja. Kita enggak ngerti politik ya, Pak ya. Ya, kita mendukung aja gitu. Artinya apa? Enggak ada intrik pengen enggak ada. Kenapa? Karena kita pengen ngelihat ada perubahan. Belain Pak Anies berarti belain agama Islam. Itu aja udah. Belain Pak Anies, belain agama kita. Insya Allah mudah-mudahan ya semuanya ya, kalau mau ngikut saya juga silakan di Baperan, atau mengikut Pak Rahman juga nggak apa-apa silakan, atau mau dukung Pak Anies juga silakan, itu hak Anda semuanya ya. Ya itu namanya demokrasi, silakan. Mau dukung Pak Anies Baswedan juga silakan, nggak apa-apa. Ya pokoknya itu juga. Dan mudah-mudahan kita semua bisa silaturahim kembali ya, tidak ada hal-hal yang lain yang kita bahas. Kita kumpul tadi ingin memantapkan kepengurusan, dan insya Allah kita bakal raker nanti tanggal 28-29 September di Villa Puncak ya Bang ya, Bang Rahman. Rakernya tanggal 28 ya, rakernya ya, ya insya Allah ya. Dan saya juga kemarin nggak sendiri Bang, karena tadi Bang Rahman juga bilang beliau ini termasuk punya tim yang namanya komunitas RE King ya. Iya, alhamdulillah teman datang banyak. Alhamdulillah banyak yang datang ya. Saya juga bawa di sini ada abang saya, Bang Haji Sultan. Beliau juga ketua umum komunitas NMAX Jangla Club. Wow, luar biasa kalau kita touring bareng Bang. Tinggal kita kolaborasi tuh mantap tuh ya. Artinya Pak, dari situ semua kita rekrut semuanya, bagaimana aja caranya ya. Insya Allah mudah-mudahan silaturahim kita berjalan lancar. Insya Allah yang rumah yang didoain di malam ini Bang, berkah Bang. Amin. Apa itu berkah? Berkah itu ziyadatul khair wa sa'adah, tambah kebaikan, tambah kebahagiaan. Amin. Keberkahan itu laksana angin. Angin dapat kita rasakan, tapi tidak dapat kita lihat. Itulah berkah. Biar duit banyak, harta banyak, belum tentu berkah Bang. Rumahnya banyak, duitnya banyak, ya enggak, suara rumahnya dijagain sama security, ya enggak, ada suara dari atas loteng, loteng kaget dikira maling nyampe. Hidup kurang tenang begitu. Enggak, makanya Ustaz Kiai Bang, berkah udah enggak ada yang dijagain rumahnya. Makanya lagian maling juga tahu urusan apa yang gue colong rumah Ustaz. Ya enggak, paling gue colong kitab. Makanya Ustaz itu singkatan, Ustaz usaha tanpa dana. Ya begitu kira-kira. Nah, mudah-mudahan ya Bang. Ya, nomor rekening saya masih yang lama kan ya. Alhamdulillah Bang Rahman. Ya, pokoknya m-banking kita bunyi klik klik klik. Bercanda Bang, bercanda. Ya udah ada di situ ya. Alhamdulillah. Ceban. Oh ceban. Ah, udah tahu duluan ya Bang. Ya orang dua lu ya. Mudah-mudahan itu aja ya, kita baca Fatihah, nah kita baca Yasin, doa dari guru kita. Mohon izin Bang Rahman, oke guru mohon izin ya, nanti saya merah lebih duluan ya, keluar maksudnya udah kelamaan di sini Bang, saya udah ganti. Iya masih, kita foto, iya ini nggak bawa salinan, udah ngeplek banget ini. Iya, doa pakai legging doang saya Bang ini. Ya doain Bu, ya doain saya biar gemuk, biar sehat ya, karena memang hari-hari ini banyak kemarin saya seminggu kurang sehat, masya Allah. Makanya alhamdulillah udah sehat. Saya juga alhamdulillah udah vaksin, ya, alhamdulillah udah vaksin dah, udah vaksin, udah di swab, karena itu salah satu persyaratan untuk berangkat ke luar negeri. Doain Bang, insya Allah besok pagi jam 7 saya harus berangkat ke Soekarno, Bandara Soekarno Hatta jam 7 pesawat take off langsung menuju ke Malaysia. 2 hari Bang Rahman saya di Malaysia, acara walimatul khitan nyunatin Upin Ipin. Itu aja. Ah, kena prank lo. Serius banget ya, serius banget. Serius banget ya. Ya namanya juga Bang Rahman punya teman PA ini. Ini salah ngundang Ustaz, ini Ustaz PA deh. Ya, mudah-mudahan kita sehat semua, Bang, ya. Kang, mudah-mudahan berkah, Bang. Mohon izin ya, nanti ya udah siapin gesek. Iya, masya Allah. Iya, jangan lupa anak pitik dimakan tikus, ambil plastik, tolong dibungkus. Ya, itu aja. Kita baca Fatihah, Al-Fatihah biniyatil qabul wal wusul wa ila hadratir Rasul biniyatil madhkur bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Amin. Mohon izin, mohon maaf banyak kurang, banyak kesalahan. Insya Allah bisa silaturahim kemari lagi. Bang Rahman juga udah sering ke rumah saya baru ini ketemu beliau. Udah sering beliau ke rumah, siang malam ke rumah mulu, luar biasa. Doain beliau biar sehat, usahanya lancar. Ya, beliau ini salah satu kerjanya, beliau kerjanya di Pertamina, Bang. Ya, Pertamina beliau, doain ya, bagian pemasaran ya, yang di kampung-kampung minyak minyak cengan lagi dia. Nah, ini aja ya Allah, mohon maaf, Bu, semuanya, Abang guru, mohon izinnya, mohon izin Ibu, maafin ya, belum salaman kita ya, takut selek ya, ya, doain biar sehat ya. Dari saya mohon maaf, akhir kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, langsung baca Yasin.